Dem weş, selam aleyküm. Ez hêvî kena şima pîyorê pîya ma hêmon xêr weşî yo, silametî yo, zerrweşî de. Êriz ma amê bî misafir şima, gel temaşakaron, Dem Qelem id ser Zaza TV ya. Êr ez wazena in qom ma ra yo însono vejyo şû, xwu dima yo rîyeç verdaya, yo rîyeç ma eşkên tira yo ders vej û ma tira yo feyz bigir, tira yo şîret bigir, yo pê xwu rê yo tarîxi kir, xwu rê pê yo mîrasi kir, xwu rê pê yo aya rîyeçê yin, xwu rê mîrasi kir, xwu rê tarîxi kir, xwu rê edebîyati kir, xwu rê seneti kir, xwu rê tira yo cehdi tira vej. Inê ser ez wazena in înson înayînik ma mîyon na vejyê şî, rîyeç xwu dima verdaya, zaf ê, pê omartişa nîyen qedîyayîş şukir. O heta dewlemend ma zengîn yo mileta. Inun ra yo mesela, yo hadîse dewê Kuertew id omo meydon, hasil bîyo. Ez aye wazena mi şima r biyar zon, mi kovarê Zazakî dergî d mi niştî vonca. Ez wazena şima r biyar, şima r biwin û ma pîya en mîrason xwu, en kalikon xwu bisirast û exlaq yin pak ra feyde vîn û tira yo ders vej, tira demev. Sêr Dêm Qelem a. Dêm Qelem. Daldê Qîlbîd Emêr Hindon. Emêr Hindon. Mar vatîyen daka sar vêr pixêrîd. Vatîyen badê meselê Şêx Seîd Efendî teltelê şêxon id. Serrê 1927 texmînen. Vatîyen Şêx Nusredîn û şêxon ra çend tên pa Yadîn Paşêya mehkum zimê Fexrûn ser, mon birrîd hêt Karîyêr ser, mon birrîd monên fîrar û xeber erşawên dewê Kuertewiz. Zexîre çî wêr wazên. Vatîn enê ser dewid çend ceya cinî tox nûn ser, tîya dêst ra nûn adîr, kata, pojên. Yo kêfweşî ra xwu mîyonid çi wêr zexîre fînên arye û yo heywûnêk bar ken Emêr Hindon fîraron ir ben. Yanî şêxon ir pa Yadîn Paşêya yin ir ben. Vatîyen mabênî ra yo sêrrek vêrena, rojek rojê aşmê Remzûn yo, mifrîyezi yen dew. Vatîyen seresker mîyon dew ra asper xwu rumen, cera cuar yo xişmi ra qêrî û narey yî ey kaşûna zimen. Ti von hor sê vindêrd rêhê gurên. Yo ters û lerz kuen mîyon dew, vatîyen dewijon on pîyeser û in hadîsî persen. Vatîyen çaron erzen pîyeser mîyon dewid û paştê dewijon şunen adir û şerqet ken. In person xwu ken têdim. Pîlon dew êrdişê yin oncen, xeveron nelayeqon tira von, heqaretêko bîhesab dewijon ken. Îfadeyê yin gên. Her yo, yo qede îfadeyê xwu don, qedêka. Vatên seresker wextok heqaret Emêr ken û îfadeyê yi gen, vatên Emer vûn, ez ha rueji, peynîyê mi mergi biz, ez xîlaf nîyevûn. Mehkumûn ir mi nûn berdo. Vatên deston Emêr hêt peynî di giri dûn, ûn vêr comîyê dewe kuhon Çalê Hem. Cinûn û qijon pa laj Emêr ya, Seîd ya kên yew gume û ber ser qefilnên. Emêr vêr diyes comîd bin tuyera siyad pay vinarnên, çihar eskêr çar hêt ya nîşon kên. Vatên Mala Misfa xwu oncen hêt sereskêr ya. Vûn ruejo, eg yo suc kerd se, bêrên bêrzên hepis. Mazlum, guno. Hema qalê Mala Misfê nêqedîyena, emir sereskêrî û veng tifingûn û gazîyê û qîjîyê cinûn û qijon ben tîyemûna, nalî û hewar û fîgon hey derûn ir şin. Vatên seresker hemaz o narê xwu dewom ken, xeverûn nelayaqûn vûn û emir dûn eskêr. Emêr uca d erd verdûn û Mala Misfê û di dewijûn erzên xwu ya ver, kuên rîyar şiyayîş. Vatên her duyenim ag Mala Misfa awir dûn, ûnîyen xwu ya pê dew ra, eskêr pê dimçik dûn piri û mîyûn o kuêz dumûnî ra suriknên, dew ra fînên dûr. Veng, feryad û fîgon dew yin dima ben derg. Ina zalimî têna dewê Kuertew id nîyêv, pîyorê welatî d da er gurz zulm. Kerd vila he urf edet û pîya cuyayîş, serbin kerd toqê welat. Ey ruej ra nat mîraz nîbi, patlî mend mîr milet. Zaf derg nîken. Emer, Emêr Hindon gon xwu, ruh xwu teslîm ken, şehadêt yi hasil ben. La dewê Kuertew honê sê vêr nêbena. Îna yo zulmêko xidar nîyevêrda pîyagarîyê cuhînîd, nîyez cemaet comî pîya verda. Daka Sar vatîyên, wexto mifrîyezi kot dûr, vatên ma şî Emêr ser, guyn tira rêjên, la yi hema kelîmey şehadêt ardên. Vatên laj yi Seîd, laj Emêr vatên Seîd, Seîd Beçene. Kilawê buyay xwu er ra dan wera, non xwu sarî ya. Vatên Emer erd id sikrat id iv. Het bîna Mala Misfa û pîl dew tedi bêrdîv. Aqîbet yin iz bîyaumud iv. Derd yo têna nîyev. Dew mendîv bîye pîlon, zunayê dew mîyoni ra vejîyêv, dewê Kuertew sey yo lodê vaş şeyav ra. Bermê qijon, Qêrê nalê cînon sêr ruêj mehserîv. Vatên demok seresker emir don von ataş, esker tifingun nun pa, vêr Emêr gêren hêt Qîlbîya. Û mesela uca di birnên. Daka Sar hesir xwu esteritîyên û hîn derg nîkerdî. Mesela uca di birnên. Çoyîz uca ra wet mesela nîvatîyên. Mesela omên hetûn Qîlbi uca di birîyên. Qedêka Emer mend daldê Qîlbîd. Şox Emêr virsnîyê Qîlbîd vêrdîyo, tira yo feyz, yo şîret, yo ders nêoma guriyetiş. Mi guerê. Eg Emêr ra ders bîyer guriyetiş se, têna vera mêrgî xîlafi ra dûr vindertiş yi, o exlaq yi, a sarbêrzîyê yi bes a. In qomî r hem tarîx hem iz mîrasêko mehkem. Şar ma dîndar, qîmet don şehîdon. Rueşunon id şayîd, nîyewêşîd, nusbetîd şinî şehîdon ser. Çi hîkmet a se, yo şehîdêko sey Emêr Hindon, îna pak, mazlum, dehwê dîn xwu ser, çimûn ma ver şehîd bîyo, ma şehadêt yi ri şatî kerda, ma mezêl yi nîyozon. Şîn zobna mezelon ser, şehîdon ser. Yo heta ma eşkên vaj têrs in zulm xidar, ma şehîdon xwu ra, qîmeton xwu ra qerifnê, dûr eşt. Belê, kalîk ma aw ruej vera in zulm xidarîd zaf neçarîv. Der dûmarey yinid gwîn viritîyên zulmkar. Îhtîmalo kalikûn waşt ma in dej bîyedermûnî ra dûr tepiş. O pê virsnê Qîlbîya o dej ra bîrşayîş, remayîşê sen. La êr hemaz eya virsnî di mendiş, o dej ra remayîş ecizîyeka giron a. Yeqîn mid gerekun o dej Emêr sey yo girzey gewên teleyîn ma paştîya bestiv heton ruej qeyûm. Çimok dej mîraz înson yo. Rêber û zonayê ma, verşayê ma, şêx û malê. Qum ma yin dima şin. Pê yina rêyar xwu vîjnen. Yi zon yo qum eg dej id yo nîyeb se, şayîd îz pîya nîyeben. Şêx û malê ma weez don, şew û ruej şehîdon û zaton holon wasifnên. Gelo şehîdon ma ra, in qîmeton ma ra, in tarîx paki ra bîr vindertiş yin ecêbêko giron. Emer vêr dês cumîyê dew id şehîd bi, êr cemaet cumî Emêr nêsirasnen. Rêcek numê yi zikir nîbena cumîd. Êr çend tenon ser bikurse ço mezêl Emêr Hindon nîyozon. Meselê yiz ha bena vîn. Emer têna ho vîn nêben. En qom, en edet, en tarîx pak, en zon kalikûn û pîyorê ena rindî pa sarbêrzîyê Emêr Hindûna ha bena vîn. Têna dewê Kuertew id nîye, en hal pîyorê welatî di hasil. Ma hê bên vîn hêdî hêdî, sê yo pîyerreya bîyerrêwîn. Ez dubare kîr. Ma hê bên vîn hêdî hêdî, sê yo pîyerreya bîyerrêwîn. Îsmaîl Kuertewij. Belê gêl temaşekarûn, in hadîse dewê Kuertew id hasil biv. Ma rehmê xwu pê ber. Ma belkî îtya binêkek lawê xwu, binêkek sîtêm xwu malûn û şexûn ir ûn. Evûna qê şima gerekûn binê heq bid ma. Çimok ma yin dima şîn, şar ma, ma pîyorê şar xwu, pîyorê exlaq xwu, pîyorê cuyayîş xwu, bîyayîş ra hetûn mezel. Ma yin pê yina heyat xwu sirasnên, pê yina cehdê xwu vînên, yi ma rê bêr, zaf gurêkê hol iz kên, zaf iz ma dêndar yin ê, enê iz ma gerekûno înkar nîyekir, rêya eşt ma ver, rêyo heq eşt ma ver, ama ina kêmasîyê yin iz ca ca eg bîya se z, ma gerekûno ma on zon, in nîyo kî ma duşmên malon xwu yê, şexûn xwu yê, ma zaf çî yin namusê, ma dêndar yin iz. La kêmasê yin iz ma on zon, ma vun wa dahane hol iv, ayî ke ma ya ver şîn wa daha hol iv, kî ma ci ra hol iv. Ma zî yin dima hol şi, pê yin id rehet zê cumyerdûn ma yin dima vindi. Yi zê cumyerdûn ma ya ver vindi kî ma zê cumyerdûn yina dim vindir, yin dima şi. Ena dehwê ser. Û in qîmet ma înayin zaf ê. In şehîd ma, in şêx ma, in zat ma hol înayin zaf ê. Ma eşkên tira ders id vej, yo înson yeko vera mêrg id xîlaf ra dûr vinden se, inî ra gerekûn ma, inî ma gerekûna xwu vîra nîyekir û kerre sera nîyen, uca nîyefatist. Inim gerekûna tira yo dersêk vej, pê exlaq xwu bivaw. Pê inûna merdim rîyar xwu vej, pê inûna in tarîx ma yê, in hol ma yê, in verşeyê ma yê, in sarbêrzê ma yê. Inîz mar bês, in înayinî zaf ê. Hetûn ti vaj zaf ê û heta ma dewlemênd, ma zengîn yo şar, zengîn yo mileta, qehremûn ma, hol ma, cumyêrd ma zaf ê, cumyerdeko zê Emêr Hindûn vera mêrgî di xîlaf ra bîr vindertiş yi, ina cumyêrdê yi gerekûna merdim xwu r yo exlaq kir, xwu r yo ders kir, pê oq pê xwu cuyayîş xwu diz ayê biyar zon, ayê biyar çî, en xwu r yo mîras kir, mîrasêko en pîl. Ina semed ra, en pîyorê, en qîmet ma îna yinîk ma xwu r ders kir zaf ê û ma pê omartişa nîqedên. Yalnız têna ez inê vaj, mi ina in qîmet ma ge êst, ma ge vêrt ra, xwu dima yo rîyeç verdaya, ma gerekûno rîyeçê yin vîn nêkir, ma wahar pê vêj, ma dima şi tira yo feyz bigîr. In însonon ma ra, mi yo nomê yin çend no des tenon, mi yo şîîr id, yo şîer id, yo çî di mi vîyarnêv, ez qayîl a, wazena şima r ayêz, şima r biyar zon. Îtya di ma yo çenê tenon ez, sinîyag ma Emêr Hindon nîyaz kerd, ma nomê yo çenê hev holon xwu cumyerdon, yo çenê hev cumyerdon xwu nomê yin îta zikir bikir û şima temaşekaron wir iz hurmêt xwu ma biyar zon û ma îtya di xatir xwu şima ra biwaz, şima pîyor mîyon xêrweşî yo, mîyon zerrweşî yo, mîyon selametî dîv, dem weş, dêm qelemet bimonîyen, ez şima r Mepers keko vaj û xatir xwu şima ra biwaz. Mepers keko, mepers. Mepers keko, mepers. Zêr veşayo, bar giron a ez. Eywinê mîrdalpên kederyo elêm. Dej rêjyen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec dest Sîyehmed, kej dima dewrêş. Aqilaşnen vora serdin nêcêmdîyon. Adîr xwu di veşen, kuera şin pêrîn verd, filîk kuertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên giron, ko sipî sîya girdo şêx dima, mîyon palaxi ra donarîye çulê guzligon Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, tîyara mek derdon, qunciko tarî di monen, leto veşayî kijik mir heyen, çimon Evdalî ra vînen çerxê felek, tem ho cîyeryen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pêkir, sera bêrz dêj Husên zîl don xweri ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî di êrzîyon pîyeser sê kuêlon. Qelem dîyena ta, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben neyar, Husenî zî ci rî ken serbar. Wirzen we buhek comyerdon, romen kulsî ser, weta don celad. Uca di vajyena qalê comyerdî. Însonîyet binid munon, hemaz o tim. Mepers keko, mepers. Hewê pake yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîrî yin munen, munqalê mi di veşen, şaîr o ez. Terêsî ver çot nêben, gilê mazêrî o ez. Teqen kulmî yen zon, helbestwan o şaîr o ez. Mepers keko, mepers.